amigos de YouTube, ¿cómo están? Espero que súper bien. Este video va a ser queriéndoles mostrar un slime. Sí, la verdad es que funciona, así que quiero que lo hagan. Bueno, vamos a empezar con ingredientes. Va a ser un bowl o algo para donde poner nuestros condimentos. Puede ser en un cosito transparente para YouTube, así ven lo que estás haciendo. Algo para, algo para revolver o remover. Jabón ala, ese color verde, es un frasquito tipo así, no es un frasquito, es una botellita de plástico que dice jabón ala. Bueno, témperas o colorantes de los colores que ustedes quieran y plasticolas del colegio o pegamento color blanco, como le digamos. Vamos a empezar. Bueno, vamos a poner la cantidad que quieran en slime de plasticola. En la concha. Después tiene que tocar. Puse plástico. Y después se llama. Y después. ¿Tampoco está? Tampoco. Sí, no está puesta. Perdón si habló, es que es mi prima que está acá. Bueno, esta cantidad le puse yo de plasticola. Bueno, le ponemos el color que queramos. Yo le voy a poner en todo caso rojo. No tienes más rojo. Que no sabía que estaba grabando. No tengo más rojo casi, porque ya la había usado para hacer una lastimadura falsa cuando estaba jugando. Bueno, cuando le eché el cosito rojo vamos a remover bien. Removemos bien. Bueno, después de que revolvieron bien, como yo le puse una gotita se hizo rosa, me alumbró por favor con la luz esa, a ver si se ve mejor. Hagan silencio. Bueno, se hizo un rosita. Y vamos a ir echando una gotita de jabón, que es el que va a hacer la magia. Una gotitita. Y empiezan a revolver. Y van a ver que la consistencia se va haciendo ahí en el momento, enseguidito. Y agarran todo lo rosa que vean. Se le empieza a hacer así. Y lo hace más fuerte, más fuerte, más fuerte, más fuerte. Con una gotita ya va a ser suficiente. Revuelven, revuelven. Bueno, sigan revolviendo y van pasando todo para un lado, todo lo que tenemos. Y se va despegando solo todo del contenido. Se hizo mejor, ¿viste? Estoy hablando con mi prima, me está acompañando en el video. Y se va a ir saliendo solo. Y lo levanta. Ven, todavía no, porque está bien, ¿cómo se llama? Está todo pegajoso. Es la concha de la... No sale. Bueno, lo sacan de vuelta, se arremangan obviamente. Sacan el slime con la mano porque y va a estar medio pegajoso. Tienen que empezar a jugar con su slime. Así obviamente se les sale lo pegajoso. Yo hice uno sin color. Y si ustedes no tienen el colorante o el color, no importa, porque este jabón hace que quede un color celeste. Porque la plasticola es blanca y con el verde se hace un color celeste. Y a mí me quedó celeste. Pri, ¿me prestás? El tuyo, así les muestro cómo quedó. No, tiene cabello grande. Ah. Voy a pedir un pedazo. Ahí les fue a pedir a mis primitas chiquitas el slime que les dio. Y así nos queda el slime listo para jugar. ¿Sí? Ahí se me pegó un poco.
Y si se le pegan, sí, tengo slime en el espejo. Bueno, y si se les pega, no hace falta ponerle más Presticola, más jabón. Es cuestión de que sigan jugando mucho, mucho. Hasta que ya no se les pegue. Perdonen si se vio el brazo, fue de mi prima. Que yo también estoy haciendo. Espera, lo de mi persona. Toma. El slime que nos salió es de color verde. Este color. Y ya está nuestro slime.